بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Syahdan lagi bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf. Halaman 13 di atas. Syahdan lagi bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf bahwa ia mengetahui akan hal ehwal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sebagaimana yang telah dikhususkan oleh ulama akan kewajibannya itu dengan ikhtisar, yakni dengan pendek perkataan, inilah ia. Bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf beriktikad bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberanakkan di negeri Makkah Al-Musyarrafah yang mulia, dengan beberapa pertunjukan daripada Allah Ta'ala akan kemuliaannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di waktu diberanakkannya oleh ibunya, dan terlalu elok putih rupanya, dan terlalu baik perangainya dan tingkah lakunya, dan terlalu banyak ibadatnya. Maka di masa lewat umurnya 40 tahun, maka dikaruniakan oleh Allah Ta'ala akan mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam satu malam dari Makkah ke Baitul Maqdis, lalu naik ke tujuh lapis langit bersama-sama Jibril alaihissalam, karena menerima akan segala perintahan Tuhan Azza wa Jalla kepada sekalian manusia dan sekalian jin. Sebagai lagi di masa umurnya 50 tahun, maka berpindah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke negeri Madinatul Munawwarah, yaitu negeri mulia yang kedua. Syahdan maka di masa umurnya 63 tahun, maka wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di negeri Madinah. Maka di situlah dikuburkannya. Sebagai lagi wajib diketahui akan nama ayahanda bunda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan demikian pula dengan kata setengah daripada ulama bahwa wajib mengetahui akan nama-nama anak bininya. Dan inilah tersebut di bawah ini bilangan sekalian mereka itu, dengan tambah lagi nama-nama empat sahabat dan cucunya Rasulullah dan mak susunya radhiyallahu anhum. Alhamdulillah, hari ini kita bisa hadir kembali dengan taufik hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan taufik hidayahnya terus diberikan kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Pelajaran kita sampai kepada kewajiban mengenal kisah, mengetahui sebahagian daripada kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi di sini bacaannya bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf. Jadi wajib syar'i bahwa ia mengetahui akan hal ehwal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wajib kita mengetahui kisah Rasulullah. Nah, tetapi nang wajib itu daripada kisah Rasulullah itu sedikit. Sebagaimana yang telah dikhususkan oleh ulama akan kewajibannya itu dengan ikhtisar. Nah, jadi arti ikhtisar ringkas. Jadi sedikit nang sudah kita bacakan tadi, itulah nang wajib diketahui. Rasulullah lahir di Mekah, umur 40 tahun diutus jadi rasul, kemudian sekitar 50 tahun Isra Mi'raj, kemudian hijrah ke Madinah, wafat di Madinah, dikuburkan di Madinah. Itu aja nang wajib tahu. Jadi seandainya itu kada tahu, berdosa orang Islam. Misal, di mana ujar orang Nabi Muhammad itu dilahirkan, kada tahu ya. Di rumah sakit kalau aja. Dosa tah. Karena wajib tahu bahwa sidin lahir di Makkah. Atau orang batakun di mana garang kubur Nabi ikam itu jar orang, Rasulullah tuh, Nabi Muhammad tuh kuburnya di mana? Kada tahu jua ya. Di Alkah kira-kira tuh aja. Berdosa atau jadi wajib tahu di Madinah. Isra Mi'raj tuh ke mana aja? Nah, kada tahu jua misal. Nah, jadi tahu nang ngaran Isra dari Makkah ke Baitul Maqdis, Mi'raj dari Baitul Maqdis ke langit dan seterusnya. Sabagaimana ibadah-ibadah nang lain, ada istilah wajib disampurnaakan dengan nang sunat. Nah, kaya itu jua ilmu kita tentang kisah Rasulullah itu, nang wajibnya sadikit, sisanya berarti hukumnya napa? Sunat. Jadi di sinilah kita perlu sebanyak-banyaknya menambahi nang sunatnya ini. Jangan pernah merasa puas dengan sudah lapas kewajiban karena kita sudah mempelajari apa-apa nang wajib diketahui. Jadi insya Allah nang akan datang kita memperbanyak ini. Salah satu sunat nang penting. Lah, jadi ya kada nang maremehakan, marandahakan sunat-sunat nang lain pang. Cuma nang kaya ini mungkin kita kada taparhatiakan sunat sambahyang, sunat puasa, sudah aja dikarjaakan tak sunat-sunat nang lain tuh. Baca salawat, baca Quran, sedekah tuh sunat aja barataan tuh. Cuma mengetahui kisah Rasulullah sebanyak-banyaknya, ini mungkin kada taparhatian sehingga kita kada tapalajari. Banyak banar daripada hal ehwal Rasulullah nang kita kada tahu. Nang kadang-kadang malah nang lain kita tahu. Artis bilang apa? Karena nang kita lihat, kita dangar saban hari, bubuhan berita-berita kaya itu aja, kehidupannya aja nang kadada manfaatnya. Malah nang penting banar ini nang kita kada tahu. Jadi nang paling penting sabujurannya lah di dalam hidup kita itu mengenal Rasulullah. Gasan napa garang? Nah, kaya itu. Supaya batambah-tambah terus cinta kita lawan Rasulullah. Jadi cinta itu kada kawa batambah, batambah, batambah kecuali dengan batambah mengenalnya. Semakin kita banyak mengenal, semakin batambahlah insya Allah cinta kita. Kepentingan cinta lawan Rasulullah itu kada kawa dikisahkan lagi. Itu nang paling penting di dalam hidup kita, karena ukuran cinta lawan Rasulullah itulah ukuran iman. Sayyidina Umar radhiyallahu anh pada suatu hari pernah datang kepada Rasulullah baucap, kurang lebih ujar sidin, "Wahai Rasulullah, saat ini ulun mencintai pian lebih daripada ulun mencintai abah, mama, bini, anak, dan lain-lain. Pokoknya pian sudah nang paling ulun cintai." Ujar Nabi, "Kalau lawan diri ikam saurang pang?" Nah, kurang labihnya tuh kaya itu. "Illa nafsi allati baina jambayya." Kecuali diri ulun nang berada di awak ulun. Ini memang nang paling ulun cintai. Sesudah diri ulun itu nomor satu pian. Ujar Nabi, "Iman ikam belum sampurna lagi, wahai Umar, sebelum aku ikam cintai lebih daripada diri ikam sendiri." Di dalam satu riwayat, beberapa hari kemudian, kata, ada nang beberapa saat kemudian, babulik pulang Sayyidina Umar. Lalu baucap, "Wahai Rasulullah, sekarang pian lebih ulun cintai daripada diri ulun sendiri." Lalu dijawab oleh Nabi, "Sekarang iman engkau sudah sempurna." Kan itu tadi pentingnya cinta. Kesempurnaan atau ukuran seberapa besar iman kita, jawabannya seberapa besar cinta kita lawan Rasulullah. Tadi mungkin sebelum membaca apa tadi, Kidatul Awam tadi, pian mungkin ada nang melihat di TV tadi tuh lah, ulun anuakan videonya, entah ada kisah Uwais Al-Qarani tuh lah. Itu salah satu nang disebut oleh Nabi sebagai saudaraku. Nah, saudara. Kada pernah betamu Rasulullah, kaya itu kalau kisahnya dah. Nah, tetapi disebut oleh Nabi sebagai saudaraku. Saudara oleh Nabi. Itu di antara penyebabnya itu kecintaannya kepada Rasulullah luar biasa. Jadi ada daripada umat Nabi nang dianggap oleh Nabi sebagai saudara sidin. Ujar Nabi, "Wa syauqah ila ikhwani." Alangkah rindunya aku kepada saudara-saudaraku. Alangkah rindunya aku kepada saudara-saudaraku. Ujar sahabat-sahabat Nabi, "Kami ini siang malam lawan pian, wahai Rasulullah. Ujar Nabi, kalian ini adalah sahabat-sahabatku, bukan saudara-saudaraku. Saudara-saudaraku itu adalah orang yang tidak pernah berjumpa dengan aku, tetapi mencintai aku, rindu kepada aku. Di dalam satu riwayat itu, seandainya inya beisian, ya, dunia saisinya lah, rela dihurupakan asal batamu lawan Rasulullah. Kan itu hasil daripada cinta nang kaya itu tuh. Dan ada orang-orang nang kaya itu tuh, orang-orang nang kaya itu. Ini kita usahakan kita menuju ke situ. Dan ini sabujurannya nang dibimbing kita ini, dibimbing oleh guru kita tuh, jalan kita jalan ini. Jalan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang disebut tariqul mahabbah. Ujar guru kita, tariquna tariqul mahabbah la ghair. Jalan kita ini ngarannya adalah jalan mahabbah, bukan yang lain. Bahkan la tariqul amal, bukan jalan amal. Bukan berarti kada baamal, kada. Tetapi amal tuh sampingan lah. Kita baamal jua, tetapi bukan utama itu. Nang kita utamakan itu mahabbah. Seseorang akan dikumpulkan dengan orang yang dicintainya walau amalnya kada sama. Walau lam ya'mal bi amalihim. Jadi nang mengumpulakan kita dengan orang nang kita cintai itu karena cintanya tadi, bukan karena harus sama amal. Jadi di zaman ini, inilah di zaman parak kiamat sudah nah. Baamal kita ini pangulir jua. Tapi kita baamal jua tuh, amal kita itu kada pernah baik kaya amal-amalan orang dahulu. Jadi lalu mas, tetapi jalan itu kada tatutup. Jalan untuk parak kepada Rasulullah, parak kepada Allah itu kada tatutup, ada. Nah, yaitu nang boleh jadi satu-satunya jalan lagi wahini, boleh jadi tuh untuk kita tuh satu-satunya jalan lagi, yaitu jalan mahabbah. Alhamdulillah, amunnya kita batamuan sudah tuh, artinya tahu jalannya tuh, tinggal kita mambujurakan jalan ini aja. Nah, di antara caranya tadi untuk meningkatakan terus mahabbah kita kepada Rasulullah, itu banyak-banyak kita belajar, mempelajari kisah. Jadi insya Allah mulai hari ini dan seterusnya pengajian kita isinya kisah. Nah, akur banar pian, kalau perlu kitab kada usah dibawa lagi. Selama kurang lebih 10 bulan setengah. Sampai nisfu artinya pulang dah. Munnya ada umur. Kisah Rasulullah aja kita. Nang kada habis-habisnya sabujurannya tuh kisah tentang Rasulullah. Nang kita katahui, artinya nang dikatahui oleh manusia, nang ada di dalam kitab-kitab itu terlalu sedikit. Nang kada tertulis di dalam kitab terlalu banyak. Kemuliaan Rasulullah itu kadada batasannya, kadada hinggaannya. Nah, jadi samampu-mampu kita lah mempelajari tentang kemuliaan Rasulullah. Disebutkan tadi jua tuh lah, sebelum kisah Uwais Al-Qarani tadi ada kisah Yaman. Karena sebenarnya kalau hendak kita mempelajari kisah Rasulullah, itu harus dimulai dengan latar belakang, istilahnya itulah latar belakang kehidupan sidin di Mekah. Nang asal usulnya Mekah itu tanah kosong. Jadi kadada urangnya, bahkan rumput sabuting tuh kadada. Wadin ghairi dzi zar'in. Lembah, dataran rendah yang tidak ada mempunyai tumbuh-tumbuhan sedikit pun. Itu istilah di dalam Al-Quran. Wadin ghairi dzi zar'in. Tetapi tambahannya inda baitikal muharram. Tetapi di situ ada rumahnya Allah yang mulia, ada Ka'bah. Jadi Ka'bah ada dibangun oleh Nabi Adam alaihissalam, diperintah Allah di situ. Sesudah berjumpa dengan Siti Hawa di Padang Arafah. Nah, lalu disuruh baulah bangunan gasan baibadat. Nah, itulah nang partama-tama, inna awwala baitin wudi'a linnas, partama-tama bangunan dibangun gasan baibadat, nah, ialah nang di Makkah, alladzi bi Bakkah. Tetapi itu hilang katika ujar atau banjir Nabi Nuh, lalu hilang habis, tinggal pondasinya di dalam tanah. Nah, itulah kaina nang dibangun oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Cuma kadada urangnya lagi, manusia zaman itu kada tahu tu berapa ribu tahun nang lalu kah tu lah, zaman Nabi Ibrahim. Kosong, bahkan sebelum-sebelumnya itu kosong karena memang kadada apa-apa. Banyu kadada, tumbuh-tumbuhan kadada, binatang pun adalah binatang lah. Kadanya ada napa nang dimakan, napa nang diminum, jadi dasar padang pasir tandus, kadada apa-apa. Manusia di mana? Di Yaman. Nah, jadi Yaman itu paling selatan. Jadi paling selatan itu Yaman, di tengah-tengah itu iya Makkah dan sekitarnya, termasuk Madinah dan seterusnya. Terus ke utaranya lagi, nah, di situlah kena pulang nang ada. Jadi kosong tengah-tengahnya, kena di ujungnya itu Syam ngarannya. Di bawahnya Yaman, di atasnya Syam. Tetapi kalau orang Syam itu lain Arab. Jadi nang orang Arab itu adalah orang Yaman. Jadi orang Syam itu lain orang Arab. Napakah ngarannya ta? Orang Syam Tipang. Lain Arab, bahasanya lain, bahasanya Ibrani. Adapun Arab, nang di bawah di Yaman itu bahasanya bahasa Arab. Sebelum Nabi Ibrahim itu nabi-nabi di Arab. Jadi Nabi Hud, Nabi Saleh itu di Arab itu di bawah. Nah, mulai Nabi Ibrahim lah nang menjadi nabi di negeri Syam itu, di Syria. Dan zuriat-zuriat Nabi Ibrahim itu andaknya di Syria. Jadi Arab pamulaan kaitu tu lah. Jadi kita jauh sebelum Rasulullah kisahnya, nah, supaya kita lebih mengenal, lebih masuk ke dalam kisah Rasulullah atau tahu suasananya, lingkungannya, keadaannya. Asalnya Makkah kosong, kaitu kadada apa-apa. Nah, lalu manusia itu nang ada di Yaman. Di situlah nabi-nabi nang diutus Allah sampai wahini nang masih ada dan diziarahi urang, dihauli setiap tahun itu Nabi Hud di Hadramaut. Jadi kalau pian ke Hadramaut itu biasa tu kena dibawa ziarah ke kubur Nabi Hud alaihissalam. Kaum sidin disebut kaum Samud. Banyak di situ kaum-kaum nang terdahulu tu. Di dalam Al-Quran ada Iram, ngarannya itu disebut Iram dzatil imad, allati lam yukhlaq mitsluha fil bilad. Di situ juga kisah Nabi Saleh tadi dengan untanya. Makmur, kaya raya negaranya bahari. Karena di situ ada satu bendungan nang disebut Bendungan Ma'rib. Jadi lalu tanahnya subur. Tetapi fakafarat bi an'umillah. Lalu imbahnya kaitulah rata-rata manusia bila sudah makmur, maksiat, kafir, lalu disiksa oleh Allah. Jadi di antara siksaan yang terjadi pada zaman itu salah satunya adalah yaitu hancurnya bendungan Ma'rib. Saddu Ma'rib tadi, jadi bendungan itu hancur. Jadi tenggelam pamulaannya banyak anu itu, banjir bandang. Gara-garanya Allah Ta'ala luar biasa kuatnya, ganalnya bendungannya itu. Nang mahancurnya napa? Tikus. Ajaib. Hancur. Tikus saja tantara Allah Ta'ala tuh mahancurakan. Lalu bobol bendungannya. Nah, jadi banyak matian. Sesudah itu, sesudah mati kebanjiran napa? Kakaringan, kemarau. Lalu kalaparan. Duit banyak aja, emas banyak, perak banyak, tapi kadada nang tanaman, kadada nang tumbuhnya lagi, kalaparan. Nah, kaitulah kisahnya. Itu kisah nabi-nabi nang tardahulu tuh, umat-umat nabi tardahulu. Lalu masing-masing mengungsi. Jadi masing-masing kepala keluarga itu membawa pindah. Nah, jadi di situlah apa, terpecahnya, asalnya bakumpul di Yaman lalu pindah. Ada nang ke Irak pindahnya, ada nang ke Syam tadah. Nah, salah satu daripada suku nang berpindah itu adalah disebut bangaran Bani Jurhum. Nah, jadi Bani Jurhum itu pindah mencari tempat nang ada banyu, kemudian ada kawa bausaha. Bertepatan kurang lebih dengan perjalanan berangkatnya Bani Jurhum dari Yaman menuju ke utara. Belum tahu lagi ke mana tujuannya. Nah, pada saat itulah Nabi Ibrahim alaihissalam itu membawa bini sidin Siti Hajar dengan anak sidin nang masih bayi, Nabi Ismail alaihissalam, atas perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, diletakkan di samping Ka'bah nang cuma pondasinya aja sih. Pondasinya pun ada di dalam tanah. Jadi kada kelihatan cuma, jadi itulah nang ujar Nabi Ibrahim alaihissalam di dalam Al-Quran, "Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram." Samantara bini nang saikung itu ditinggal di Palestina, ngarannya Sarah. Sarah. Balain badua ni, lain banar. Sarah itu wanita paling cantik. Adapun Hajar itu budak. Lawas kawin, kada baisian anak. Lalu Siti Sarah jua nang manyuruh, "Amun anu gagawian pian kawini si Galuh nih. Mudahan pian dapat juriat." "Ayu," ujar Nabi Ibrahim. Lalu dikawini, lalu baisian anak, suka banar. Sakali sudah malihat urang baranak, cemburu. Nah, sakalinya kada nyaman jua. Nah, itulah nang Allah menyuruh pisah tadi, sudah pisah. Kaya itu kisahnya tah, ya. Kaya itulah keadaannya tah. Sakali diperintah tapi dibawa ke Mekah. Lalu diandak di situ. Sudah diandak di situ, diturunakan Siti Hajar, diturunakan Nabi Ismail, langsung bapaling Nabi Ibrahim. Babulik menuju Palestina. Kiau-kiau Siti Hajar, nah, kada disahuti lagi. Nah, kamana pian? Nah, kamana pian? Kada disahuti. Lalu pahabisannya dipingkuti bajunya. Baju Nabi Ibrahim. Lalu kata-katanya kaya ini aja. Apakah ini perintah Allah? Allahu amaraka bihadza? Allahkah yang menyuruh pian meninggalakan kami baduduaan di sini? Faqala na'am. Ujar Nabi Ibrahim, ya, aku perintah Allah. Idzan la yudayyi'ana. Itu kata-kata Siti Hajar. Idzan la yudayyi'ana. Kalau Allah nang memerintah, silakan pian babulik. Allah kada bataha mambiarkan kami, kada bataha manalantarakan kami. Ujar tu jaka bahasa kita, sabutul aqua banyu, sakantungan halus kurma. Itulah nang ditinggali oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Tinggalakan parjalanan sabulan tu dari Makkah ka Palestina tu, parjalanan sabulan bawa unta nang laju. Kadada harapan babulik lagi tu, biar babulik pulang berarti 2 bulan akan datang tu, sampai babulik pulang 2 bulan hanyar sampai, hanyar batamuan pulang. Nah, tetapi ini satu pelajaran gasan kita tah. Kalu ai laki meninggalakan misalnya. Ada aja Allah Ta'ala. Allah kada manyia-nyiakan kita. Rajaki Allah jua nang mambari. Nah, memang beberapa hari kemudian, saapa haja maimit lah, habis lah, sehari, 2 hari, 3 hari, habislah sudah makanan. Nah, lalu nang usaha. Ya, walaupun tahu tadi Allah nang menjamin rezeki, cuma bausaha makalahan. Nah, ya usahanya kaya apa? Kadada nang ditanam, kadada banyu, kadada tumbuhan, kaya apa? Ya, baliliat ai kalau ada urang lalu kah, napa kah. Itulah nang bukah naik ke atas gunung Safa. Dilihat di atas gunung Safa, kadada napa-apa. Sajauh-jauh mata mamandang pasir. Dilihat di situ cuma ada sabuting pulang gunung nang kada talalu tinggi, Marwah. Bukah ka situ. Naik pulang, dilihat-lihat kadada. Taduduk di situ tak. Apa namanya? Kalau ada sudah di sebelah situ pulang, bukah pulang ke Safa. Itulah bulang bulik sampai tujuh kali, berakhir di Marwah. Hanyar kaganangan anak dirabahakan di kaandakan dada. Nah, pada saat bolak-balik itulah malaikat Jibril datang, lalu dengan sayapnya Jibril itu ditabuk oleh Jibril atas perintah Allah, maka memancarlah air tepat di kaki, di batis Nabi Ismail alaihissalam. Jadi babulik dari Marwah, sakalinya banyu memancar di antangan batis anak. Ya nang di pasir dikumpulakan, ditahan supaya jangan sampai layau, jangan larut. Seandainya aja kada ditahan oleh Siti Hajar, maka di Mekah itu akan menjadi sungai yang sangat besar. Cuma bagus saja jua ditahan tadi jadi sumur Zam-Zam akhirnya. Jadi ini pertama sabuting di situ kita tahu, di situ ada kisah sumur Zam-Zam. Dan kita tahu ada di situ Bukit Safa, Bukit Marwah. Dan di situ, parak situ jua ada pondasi Ka'bah. Nah, lalu kaina beberapa waktu, beberapa tahun, kada nang beberapa hari, beberapa bulan lagi, beberapa tahun kemudian hanyar kaina datang Nabi Ibrahim alaihissalam. Sudah kawa mandangani bagawian. Nah, kawa disuruh sudah, jadi entah umur berapa itu. Hanyar datang. Pertama betamuan anak sudah, ya mungkin 8 9 tahun, kawa di apa, kawan mencari kayu jaka kita. Nah, cuma tadi imbahnya sudah dikumpulakan banyu tadi oleh Siti Hajar. Pada saat itulah kisah napa tadi, Bani Jurhum lewat di situ. Bani Jurhum itu pertama-tama melihat burung. Burung tarabangan dan turun ke tanah. Itu tanda bahwa di situ ada banyu. Nah, melihat burung, nah, tuh ada banyu. Nah, itu kalau pina di tangah padang pasir jua nih, lihat ke atas tuh melihat apa? Melihat burung, ke mana burung tarabang, situ ada banyu. Nah, lalu diiringi arahnya itu tadi, di situlah batamuan. Sakalinya ada dua orang di situ, ada seorang ibu dengan anak bayinya. Nah, di higa sumur tadi, itulah nang di kadada makanan, jadi minum itu aja. Nah, cuma itu sampai saat ini Zam-Zam itu bukan hanya menghilangkan haus, tetapi manganyangi. Jadi amun kadada makanan itu tahan dengan minum Zam-Zam. Sabanyak-banyaknya minum, kanyang. Itu kelebihan air Zam-Zam. Jadi wallahu alam entah berapa hari itu nang Zam-Zam itu aja, kurma jelas habis sudah, tinggal Zam-Zam itulah lagi makanan dan minuman Siti Hajar dan Nabi Ismail. Nah, orang Jurhum ini adalah orang-orang nang baik. Nah, kada nang bah melihat ada bibinian, ada kakanakan langsung ke situ diambil banyu, apalagi atau direbut, kada. Mereka minta izin, bolehlah kami minta banyu di sini dan kaina kami bayar harganya. Kami hendak umpat memakai banyu di sini dan kami akan menukar. Itu awal-awalnya tuh. Jadi itu akhlak, akhlak nang baik lah. Kada nang minta, apalagi marampas, kada. Jadi di situ ada-ada haja rajaki tah, lalu akur ujar Siti Hajar. Nah, jadi gawian napa, bajual banyu Zam-Zam. Kada tahu berapakah saimbir, berapakah sajirigen gitu. Nang urang Jurhum tadi karena baduit ada, itu manataplah di situ, masing-masing baulah rumah di situ. Karena tadi di Yaman kada kawa didiami lagi pada saat itu. Nah, itulah awal-awal kaina penduduk Makkah nang pertama. Nah, kisahnya nang pertama datang tadi yaitu kisah penyembelihan Nabi Ismail, itu kaina kisah itu sudah mulai ganal. Kemudian kisah datang nang kedua itu diperintah untuk membangun Ka'bah. Kaina ada lagi datang, itu kisah Nabi Ismail sudah kawin. Nah, jadi beberapa kali memang Nabi Ibrahim itu datang. Nah, di antara kisah nang penting tadi ia adalah, ya, salah satunya adalah kisah penyembelihan itu kita peringati aja, insya Allah tahu aja kisahnya, itu kisah hari raya Idul Adha. Yang termasuk di situ kaina ada malontar. Ya kalau lah itu di Mina berarti itu. Perintah untuk mendirikan kembali Ka'bah. Nah, lalu di situlah Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail sudah ganal, sudah remaja lah, mencari batu-batu di Makkah itu dikumpulakan, diangkut badua lalu disusun. Itu keistimewaan daripada ilmu orang Palestina, orang Syria atau orang Syam, maulah bangunan dari batu. Jadi bangunan dari batu itu adalah keterampilan nang datang dari negeri Syam. Adapun orang Yaman itu kalau baulah bangunan itu dari tanah kabisanya, kada bisa baulah dari batu. Jadi itu bedanya orang Yaman lawan orang Syam. Jadi nang membangun Ka'bah itu ilmu datang dari Syam, dari Palestina. Karena bila kata-kata Syam itu ya tadi berarti adalah Palestina, kemudian Lebanon, kemudian Syria, kemudian Jordan. Kalau wayah ini empat negara. Dibongkar, dicarii oleh Nabi Ibrahim, ada batamuan kawaid, ngarannya kawaid itu tadi ya pondasi nang dahulu. Nah, di situlah dibangun. Jadi kena aja di anu mundur Nabi Ibrahim ada batu bejajak di situ. Maniring-niring bahasa kita tah. Nah, malihati pasnya segi empatnya pas saja kah, tingginya rata aja kah. Kena munnya makin banaik, makin banaik batunya nang kadirian Nabi Ibrahim tadi banaik jua. Itulah nang menjadi makam Ibrahim. Sampai wahini ada batunya. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Ada disebutkan di dalam Al-Quran. Jadi itu sejarah makam Ibrahim. Itu tempat Nabi Ibrahim berdiri untuk melihat-lihat sambil membangun tadi. Sampai tuntung, kakurangan sabigi batu. Jadi ada lagi belubang, belum ada batunya, disuruh Nabi Ismail mencari. Cari lagi sabigi nang ganalnya, nang kaya ini, nanya kadada nang pasnya tadi, jadi di lain cukup sudah, di situ kurang, kadada nang pasnya. Cari Nabi Ismail takuliling sampai jauh. Kadada lagi nang pas ukurannya tah. Babulik bapadah, bah, kadada bah. Ujar Nabi Ibrahim sudah ada. Nah, sakalinya datang, datang di mana pian? Pian nang menyuruh ulun mencari, ulun kada batamuan, pian nang baranai maka dapat. Di mana? Allah Ta'ala mengirimi batu datang dari surga. Batunya putih. Nah, dan pas diandak di tempat nang kosong tadi. Itulah kisah kaina menjadi Hajar Aswad. Jadi dahulu batunya ganal sabigi putih. Tapi kaina ada kisah nang akan datang itu pacah tadi, tatinggal beberapa nang kawa disalamatakan. Sampai wahini itu masih ada lagi, cuma tinggal beberapa bigi aja lagi nang halus-halus. Nah, itulah nang ada dan warnanya berubah jadi hirang, ujar Nabi, itu karena dosa manusia. Jadi kada, kira-kira bahari kada Hajar Aswad tu lah, putih tu lah. Hajar Abyad. Nah, itu kisah, Pak. Jadi makin tahu kita, oh, kaya itu kah kisah Hajar Aswad, itu kisah Ka'bah, itu kisah sumur Zamzam, itu kisah Maqam Ibrahim, Safa, Marwah. Nah, sementara di Palestina, sakalinya Siti Sarah meminta kepada Allah supaya diberi anak, lahirlah jua di situ anak, yaitu Nabi Ishak alaihissalam. Nabi Ismail akhirnya kawin dengan perempuan dari Bani Jurhum. Kisahnya sampat dua kali kawin. Nah, kaya itu. Kawin nang pertama dengan bibinian nang panyarikan. Pamamaian, banyak mengeluh. Nah, kaya itu aja istilahnya, mungkin nang lebih tepat tadi, banyak mengeluh. Kada mau nyaman, nya ada-ada aja nang kada pas dah. Nya panas balu, hujan balu. Napa aja ini maka ada aja nang kada, nang kebanyakan mengeluh. Tu kisah Nabi Ibrahim saurang tu nang bailang dah. Cuma kada bapadah nih pada mintuha nih, kada tahu, mintuha kada tahu. Lawan Siti Hajar aja nang tahu nih, lawan Nabi Ibrahim kada tahu. Jadi tahu Nabi Ibrahim sudah kawin, tahu rumahnya, datangi kan sakalinya ada nang bini. Ini tadi batakun kaya apa keadaan laki ikam. Ya tadi bilang mengeluh aja tadi, kada ada nang nyaman. Napa apakah dia? Padahakan aku bapasan. Aku kada, anu, apa, kada mahadang ngarannya tu, aku handak bulik, padahakan tadi ada urang bailang. Ngarannya Ibrahim. Pasannya sabuting aja nih nah. Watun jar jaka bahasa kita tuh, watun nih nah kada pas, nya anu ganti. Itu aja. Jadi kisahnya munnya datang Nabi Ismail nih datang, lah bakisah ai, bakisah gin ya nang kaya itu pang sambil bamamai aja. Tadi ada urang siapakah datang, lain aja manyuruh mangganti watun. Ujar Nabi Ismail tu abahku. Dan arti manyuruh mangganti watun tu artinya nyuruh mangganti bini. Dicerai, ditalak oleh Nabi Ismail. Lalu kawin pulang dengan bibinian nang kadua. Nah, ini bibinian nang sabar. Nah, ini palajaran aja gasan kita nah. Kita nih handak watun pertama, watun kedua. Jadi, jangan banyak mengeluh. Ini nang ngaran dunia nih kadada nang nyamannya, dunia ini daru balwa. Ada aja kaluhannya tuh, adanya nang kadada kaluhan tuh di surga. Banyak baduit misalnya tuh lah, handak bagi urang nang kada banyak baduit. Munnya sudah banyak baduit tuh napa apa kah kaluhannya? Alih ja banyak baduit nih, maling pulang. Urang handak bahutang ka sini aja, minta sumbangan ka sini, muyak banar. Nya kadada nang nyamannya, susah kada nyaman jua, sugih kada nyaman jua. Garing kada nyaman jua, sihat kada nyaman jua. Tahu lah pian? Garing marasa aja sudah, nang sihat napa pian ada bisian urang garing di rumah, kakari disuruhinya nang garing tu aja macam-macam, muyak ja, kakari apa? Nya ikam sihat ja nang garing. Kada nyaman. Baduit kada nyaman, han, kada baduit kada nyaman, sihat kada nyaman, garing kada nyaman, bungul kada nyaman, alim kada nyaman. Kakari didatangi urang macam-macam, napa apa kah pintaan, takunan. Bungul tapi nya kada nyaman jua, saraba kada tahu. Walhasil ad-dunya daru balwa. Dunia ni kada nyaman. Nah, jadi nang ada napa sudah, tarimalah apa adanya, sabar ya. Kalau lah ketika kita dapat bala, syukur, ketika dapat nikmat, ridha dengan apa nang ditantuakan. Nah, kaya itulah keadaan bini Nabi Ismail nang kadua. Jadi bila masalah kakurangan ya kada apa-apa, biasa aja lah nang ngaran. Hidup di dalam dunia ni ada takana di atas, ada takana di bawah, ada takana banyak rajaki, ada takana kurang. Kaya itulah dipandiri oleh Nabi Ibrahim ni, pina syukur aja nang ada tadi tuh, manyukuri, apalagi beisian laki nabi. Padahakanlah, aku kada mahadang, padahakan lawan laki ikam. Aku bailang satumat aja, ngaranku Ibrahim. Watun ni bagus banar, jangan diganti-ganti lagi. Itu aja pasan. Watun bahasa kita tuh lah. Kalau di dalam kitab tuh atabatul bab, atabatul bab itu bahasa kapuh watun. Nah, sesudah tuntung membangun Ka'bah, turun perintah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya Nabi Ibrahim naik ke atas Ka'bah, memanggil manusia untuk bahaji. Jadi haji itu diperintah Allah itu pertama-tama kepada Nabi Ibrahim untuk menyeru. Ujar Nabi Ibrahim, "Saapa ada suara ulun, ya Allah?" Ujar Allah Ta'ala, "Alaikad da'wah wa alayyal balagh." Tugas ikam itu menyeru, tugaskulah menyampaikan. Nah, kaya itu. Itulah di dalam Al-Quran, "Wa adzin finnas bil hajj." Umumkan kepada manusia, seru manusia untuk melaksanakan ibadah haji. Dan langsung Allah nang menjamin, "Ya'tuka rijalan." Mereka akan datang bajalan batis. "Wa ala kulli dhamir," dan yang berkendaraan. Jadi ada nang bajalan batis, ada nang batunggangan. "Ya'tina min kulli fajjin amiq." Mereka akan datang dari pelosok-pelosok yang jauh. Dan sampai di mana aja saduniaan datang. Jadi naiklah Nabi Ibrahim ke atas Ka'bah lalu diumumakan, "Wahai manusia, Allah memerintahkan kalian untuk melaksanakan ibadah haji." Jaka bahasa kita kaya itu. Pengumuman, pengumuman. Allah menyampaikan didengar oleh seluruh manusia di dunia suara Nabi Ibrahim. Ancung ada nang tabuka dadanya. Bahkan disebutkan itu sampai ke alam arwah. Jadi arti ke alam arwah itu nang belum ada manusianya lagi, masih di dalam arwah mendengar. Dan di situlah kisahnya mereka itu menyahut panggilan Nabi Ibrahim itu dengan labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Ada nang dua kali aja mendengar, menyahut kedua kalinya, ada nang tiga kali mendengar, menyahut ketiga kali. Itulah kisah, ada nang sekali bahaji, ada nang dua kali, ada nang tiga kali. Ada nang kada mendengar. Dan kita nang mendengar dan menyahut. Kayak itu. Cuma kada nang diwajibakan berataan pang, nang mampu aja itu. Cuma kayak itu kisahnya atau kisah-kisah kewajiban haji itu. Jadi Nabi Ibrahim tadi nang menyuruh. Lalu mulai saat itulah berbondong-bondong urang datang. Nah, lalu Nabi Ismail lah nang melayani. Jadi Nabi Ibrahim bulik pulang ke Palestina, Nabi Ismail lah nang melayani urang haji. Nah, disiapakan di antaranya minuman. Jadi panitianya Nabi Ismail menyiapakan minuman dari air Zam-Zam tadi. Jadi gratis, bilanya haus minum. Sampai wahini, bilanya kita tawaf, main apa-apa di dalam Masjidil Haram itu, di luar, nang ngaran Zam-Zam itu terus siap dan gratis sampai wahini. Kaya itulah ditarusakan oleh, sesudah wafat Nabi Ismail, disambung oleh anak-anak sidin dan cucu-cucu sidin seterusnya. Ada satu kisah pulang lah. Ada dua orang, laki-laki dan perempuan, saling jatuh cinta. Tetapi terhalang karena orang tua perempuannya ini kada merestui. Kaya itu. Kedua-duanya orang Yaman. Kada tahu penyebabnya nih lah, kada tahu. Balas kada tahu. Nah, lalu berdua ini berjanji, kita kena bertamuan waktu bahaji. Nah, kaya itulah walhasil tadi sama-sama tulakan bahaji dari Yaman. Cuman diawasi nah, sama-sama dijaga, terutama nang bibinian tadi. Sampai akhirnya nang waktu lengah ada ja wayahnya, lengah tengah malam. Lengah keluarlah dari kemahnya, nah, berdasarkan kaya apakah perjanjian, walhasil bertamulah di samping Ka'bah. Tetapi ini judulnya bukan di bawah lindungan Ka'bah. Karena nang mereka kerjakan, ya boleh jadi asalnya sebagai orang nang lawas kada bertamu, saling mencintai. Tetapi sampai akhirnya terjadilah perbuatan nang kada sepantasnya di higa Ka'bah, yaitu mereka berzina di higa Ka'bah. Lalu kedua-duanya dirubah oleh Allah menjadi batu. Lalakiannya itu ngarannya Isaf, bibiniannya ngarannya Nailah. Nah, jadi ada patung Isaf dan Nailah. Lalu itu diandak patung lalakiannya itu, Isaf itu di Safa, Nailah itu diandak di Marwah. Untuk peringatan kepada manusia, jangan pernah berbuat maksiat di sekitar Ka'bah. Jadi itu jadi pelajaran. Dan itu kisah di zaman dahulu. Jadi ada patung asalnya kan. Nah, patung Isaf dan Nailah ngarannya. Apa asal usulnya? Ya, kaya itu kisahnya tadi, Pak. Patung Isaf dan Nailah. Hanya orang kafir tuh kisah bagus tuh, kisah cinta sejati, ya Allah, sampai jadi patung. Tetapi itu pelajaran nang kada bagus. Karena pintangan tadi berzina di higa Ka'bah. Ini kisahnya bersambung lah. Belum lagi tanya lah, masih belum sampai lagi anu. Datang serangan di kota Makkah. Nah, jadi nang ngaran Makkah ini sudah maju, sudah menjadi kota besar, ekonominya maju. Tadi telah karena orang-orang bahaji. terus, lalu jual beli di situ terjadilah menjadi kota nang makmur. Nah, ada suku di luar Mekah itu nang handak menguasai Mekah. Nah, lalu diserang, terjadi peperangan, nang ngarannya Bani Khuza'ah. Bani Khuza'ah ini asalnya sama-sama datang dari Yaman jua, nah, cuma di luar Makkah badiam. Nah, lalu melihat Makkah, asalnya kada kapingin di Makkah lagi tandus, banyak sudah makmur, kapingin menguasai Makkah. Lalu terjadi peperangan nang akhirnya menang Bani Khuza'ah, lalu suku Jurhum itu binasa. Tetapi itu sesudah ditinggalakan oleh Nabi Ismail beberapa waktu. Jadi generasi di bawah Nabi Ismail. Jadi anak cucu Nabi Ismail itu nang mengalami serangan dari Bani Khuza'ah. Pamimpinnya itu bangaran Amr bin Luhai. Itu karena terkenal, Amr bin Luhai itu terkenal di dalam sejarah Islam lah. Jadi tahu kita siapa itu Amr apa ya, Amr bin Luhai. Itu adalah orang nang merebut Mekah sesudah Jurhum, berasal dari Bani Khuza'ah. Lalu inyalah menjadi penguasa Mekah, orangnya sugih. Jadi kalau dahulu itu sekadar minuman nang disediakan, sesudah inya berkuasa, inya wani memberi makanan gratis kepada orang bahaji. Mau itu hebatnya pulang tuh dari sisi itu tuh. Dan ini beserta keturunannya, lah Khuza'ah itu ujar telah menguasai Mekah itu hampir 500 tahun. Berikutnya itu Mekah itu dikuasai terus-menerus oleh Bani Khuza'ah. Nah, salah satu peristiwa yang terjadi sebelum Bani Jurhum itu melarikan diri daripada kota Mekah ketika sudah merasa terdesak, merasa cagar kalah, itu sumur Zam-Zam mereka tutup. Dilimun bahasa kita kan. Nah, karena tahu inilah sebenarnya sumber kehidupan di Mekah itu ini. Jantungnya tuh di sini, padaringannya di sini, bilanya ini kadada, karing sama sekali. Nah, lalu sapalih batahan, tetapi sudah sebagai orang nang terjajah lah di situ, sapalih melarikan diri. Nah, cuma sejak saat itu hilanglah sumur Zam-Zam. Dan itu beberapa ratus tahun kemudian kena hanyar dibuka kembali sumur Zam-Zam itu oleh kai daripada Nabi kita, yaitu Abdul Muttalib. Jadi lawas banar tuh, lebih 500 tahun artinya tuh sumur Zam-Zam itu hilang. Nah, tetapi tetap aja tadi, cuma Bani Khuza'ah itu mengambil banyu dari luar Mekah. Nah, cuma tetap Mekah dikuasainya. Jadi sumur Zam-Zam hilang, Mekah tetap dikuasai. Nah, lalu nang terjadi itulah di antara peristiwa besar nang menjadi sejarah. Sejak zaman Nabi Ismail, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, dan seterusnya itu sampai kekalahan Jurhum, itu seluruh Arab itu sudah beragama dengan agama Nabi Ibrahim atau agama Nabi Ismail. Ngaran agamanya itu disebut agama Hanifiyah. Jadi apabila ada di dalam Al-Quran itu disebut kana Ibrahim itu apa? Hanifam muslima. Jadi agamanya itu agama, napa ngaran agama Nabi Ibrahim, napa ngaran agama Nabi Ismail? Hanifiyah. Ngaran agamanya tuh, yaitu agama nang menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambahyangnya, ibadahnya itu sambahyang dua kali sehari, ujar tuh lah, pagi dua rakaat, sore dua rakaat. Dan itulah nang terus dilakukan oleh orang-orang sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum diangkat menjadi nabi. Abah sidin, kai sidin, kai itulah ibadahnya tuh. Jadi agamanya ngarannya agama Hanifiyah. Nah, lalu pada suatu hari penguasa Mekah nang hanyar nang bangaran Amr bin Luhai itu pergi ke negeri Syam. Lalu di pedalaman negeri Syam itu ada satu suku ngarannya Amalik atau Amalikah. Mereka itu menyembah patung. Jadi puga melihat urang, "Napa ini menyembah patung?" Lalu betakun lawan urang situ, "Napa maka ikam menyembah patung?" Ujar mereka, "Ini adalah wasilah kami kepada Allah. Nah, untuk mendekatkan diri kepada Allah, dan mereka ini membantu kami. Napa-apa nang kami minta. Bila inya kami kada baranak, bapadah minta badoa di sini, minta kena dikabulakannya baranak. Bilanya kami kamarau minta supaya turun hujan, macam-macam ya. Ujar Amar bin Luhai, bisalah aku minta sabuting? Ku handak kubawa ka Makkah supaya kena kami ada jua tampat maminta. Nah, di sinilah mulai rusaknya agama Hanifiyah. Lalu dibari saikung sabuting saling ganalan. Ngaran patungnya, nah, Hubal. Jadi Hubal itu adalah patung atau berhala pertama nang ada di Mekah. Dibawa oleh Amr bin Luhai dari Syam, dari suku Amaliqah ngarannya. Amr bin Luhai itu seperti raja nang setiap perkataannya itu adalah hukum. Jadi sejak saat itu diperintahkannya wajib sujud kepada Hubal. Maka taatlah seluruh manusia. Kadada nang waninya melawan. Rajanya pang ini. Nah, jadi mulai di situlah inya nang sebelum itu seluruh urang Arab, seluruh Arab itu adalah ahlu tauhid. Tidak menyembah kecuali kepada Allah. Sejak Amr bin Luhai inilah membawa Hubal, sejak itulah agama Arab itu menjadi syirik. Nah, itu. Makanya Nabi kita itu karena di dalam salah satu hadis beliau, ujar Nabi, "Ra'aitu Amr bin Luhayyin yajurru am'aahu finnar." Aku diliatakan Allah Amr bin Luhai, padahal itu 500 tahun, 600 tahun sebelum Rasulullah. Aku melihat nang ngaran Amr bin Luhai itu menyeret-nyeret paparutannya di dalam neraka. Jadi paparutannya tapair, kaya itulah jalan-jalannya di dalam neraka. Karena inyalah awal-awal nang merusak agama Nabi Ibrahim. Nah, lalu syaitan nang memasuki di hatinya nih. Jadi di sinilah supaya kita tahu napa maka sampai kaya itu. Jawabannya berataan syaitan. Syaitan itu terus berusaha menyesatakan manusia. Jadi Amr bin Luhai tadi melihat orang nang sesat dimasukinya. Jaka ikam kaya itu jua, satahu ikam anu jua kena, satahu di Makkah kena ada bebanyu jua, macam-macam aja. Ilah gagawaian. Nah, bahkan kena timbul pemikiran-pemikiran nang lain. Pahabisannya diperintahkan setiap suku itu supaya baulah jua patung masing-masing. Jadi waktu tawaf, waktu di Mekah itu wajib sujud kepada Hubal, tetapi harus dilestarikan itu di kampung masing-masing, tetapi dengan syarat membawa batu dari Mekah. Nah, lalu masing-masing suku itu baulah patung. Nah, di situlah di dalam Al-Quran itu lengkap aja, cuma ulun nang kada hafal ini suku ini napa ngaran anunya. Misalnya itu kalau orang Yaman itu patungnya itu ngarannya Nasar. Orang Irak itu ngarannya Suwa. Nah, ada Yaghuts, ada Ya'uq, itu macam-macam itu. Banyak ngaran-ngaran anunya nah. Patungnya tuh masing-masing nang berasal dari Mekah. Batunya berasal dari Mekah. Jadi itulah awal-awal syirik, awal-awal penyembahan berhala. Dan itu terus berkelanjutan sampai kena Fathu Makkah. Fathu Makkah itu ketika Nabi kita memasuki kota Makkah. Nah, lalu pada saat Nabi memasuki Makkah, itu di sekeliling Ka'bah itu ada 360 patung. Mohon banyaknya. Jadi asal sabuting berubah menjadi 360. Jadi di antara godaan bisikan syaitan, kesesatan nang dimasukakan ke dalam pikirannya Amr bin Luhai itu supaya patung nang ada di Safa dan Marwah itu diparakakan ka Ka'bah, diandak di higa sumur Zamzam, Isaf dan Nailah, dan wajib disembah. Cumanya kada, tapi kada tahu lagi kisah bahari bahwa ini urang jahat nang diulah contoh sebagai Contoh nang kada baik, nang jangan ditiru, tetapi malah disuruh sambah jua, jadi sujud jua di hadapan patung Isaf, di hadapan patung Nailah. Nah, andaknya di parak sumur Zam-Zam, kisahnya kaya itu. Sambung lagi lah kisahnya lah. Tarusakan lagi lah. Kisah di lain pulang. Sebenarnya bersambung aja nah. Nya luas pang kisahnya nih, Arab luas. Ada raja Yaman. Raja Yaman itu gelarnya Tubba. Jadi kalau raja di Yaman itu gelarnya Tubba. Raja di Habasyah, Habasyah itu basusubarangan lawan Yaman, nang mahalatnya adalah Laut Merah. Jadi Yaman di pinggir Laut Merah, imbah itu Laut Merah bila menyubalah naiknya tuh ngarannya Habasyah. Ethiopia jar wahini itu, cuma lebih luas daripada Ethiopia wahini. Kalau Habasyah itu rajanya gelar, jaka kita raja bahasa kita tuh, urang situ menyambat untuk raja Yaman Tubba. Adapun untuk Habasyah Najasyi. Jadi itu istilah-istilah benarnya sama aja, maksudnya pemimpin tertingginya tuh. Jadi kalau di Persia itu Irak, Iran, itu ngarannya Kisra. Nah, kalau di atas sama sekali tadi di negeri Syam itu ke atas itu sebenarnya Romawi, itu ngarannya Kaisar. Kalau di Mesir itu ngarannya Muqawqis. Itu istilah-istilah aja tadi. Pada suatu hari, nah, raja ini pamimpin lah, kada menang raja nang kaya kita nah. Pamimpin ini urang nang paling berpengaruh, inya nang berkuasa di situ, itu bepergian ke negeri Syam. Nah, urusan bisnis, pedagang. Anaknya ditinggal di Yasrib. Jadi betamu satu kota Madinah kena nang akan datang, itu ngarannya waktu itu masih Yasrib. Ternyata di situ banyak sudah manusia. Banyak orang diam di situ, ada pasar jua, lalu ikam nak ai tinggal di sini aja, ikam bajualan di sini. Abah aja nang tarus ke negeri Syam. Ujar kaya itu tuh lah. Sesudah berjualan di negeri Syam, bulik menyinggahi anak dahulu di Yasrib, di Madinah, ternyata mendapat berita bahwa anaknya ada tahual lawan orang Madinah, bakalahi dan mati dibunuh. Anak Raja Tubba. Maka menyiapkanlah pasukan. Nah, kita berperang, nah, lawan orang Yasrib. Bawalah pasukan nang banyak datang dari Yaman. Lalu terjadilah peperangan. Nah, di antara keajaibannya peperangan antara Raja Tubba dengan penduduk Yasrib. Siang hari berperang, itu kena malam istirahat, itu orang-orang Yasrib itu maatari makanan dan minuman kepada Raja Tubba dan tentaranya. Jadi kaya itu akhlak ngarannya tuh, di antara keajaiban akhlak orang Madinah tuh ya. Jadi tuh kaya bakalahi, bakalahi masalah tamu, kami kebiasaan kami menjamu. Kada mau kalaparan bamalam parut kosong. Kebiasaan kami, siapapun yang ada di sini kami beri makan selama ada. Bila kami kada menjamu berarti di rumah kami kada ada makanan apa-apa. Kena siang kita bakalahi pulang bahasa. Itu ajaib kalo lah. Nah, itu akhlak tuh, dan kaya itulah akhlak orang-orang Madinah, orang-orang Arab secara umum tuh kaya itu. Pada saat itu lah, di Madinah, kemudian ada sekitar 200 kilometer daripada Madinah ke utara, itu ada satu tempat ngarannya Khaybar. Jadi Khaybar itu isinya, kota Khaybar itu adalah Yahudi. Bahkan sebahagian Madinah itu orang Yahudi. Lalu ada dua orang pendeta Yahudi mendatangi pada satu malam itu kepada Raja Tubba. Minta izin untuk batamu lawan Raja Tubba. Nah, lalu batamuan diizinakan, lalu bapandir. Artinya rencana pian ni kaya apa jua di Madinah? Ujar Raja Tubba, aku handak memerangi orang Madinah ini sampai habis. Jadi anakku saikung itu tabusannya seluruh, mun kada habis buhan Madinah ini kada ampih aku perangi. Ujar pandita Yahudi ini tadi, kalau boleh kami memberi nasihat, pian sia-sia. Kada kawa, bahkan pian akan kalah. Kenapa, ujar Raja Tuba nih, kenapa? Karena ini adalah kota Nabi. Ini kota Nabi. Mereka ini memang disiapkan untuk menyambut kedatangan Nabi. Dari mana ikam tahu? Kami ini dari Palestina, bapindah ka Khaybar, sebagian pindah ka sini karena kami mahadang-hadang kedatangan seorang nabi nang ada disebutkan di dalam kitab kami Taurat. Jadi itulah apa kisah di Madinah itu ada Yahudi, itu karena memang mereka di dalam Taurat itu dipadahakan kaina di akhir zaman itu akan lahir seorang nabi akhir zaman, lahir di Mekah, pindah ke Madinah, ngarannya Muhammad, itu lengkap ciri-cirinya. Jadi itulah nang jauh-jauh sebelum kedatangan Rasulullah, cuma kada tahu wayah apa, wayah apanya dah. Jadi itu di zaman Raja Tuba tadi tuh sudah ada di situ orang Yahudi. Dan bahkan akhirnya Raja Tuba ini memeluk agama Yahudi. Ampih berperang. Nah, lalu terjadi perdamaian lawan ahlu Yathrib. Bahkan di antara pengikutnya itu disebutkan ada nang batinggal, menetap. Mun kaya itu ulun handak jua badiam di sini aja, minta izin lawan raja, ulun kada handak umpat bulik ka Yaman. Ulun handak umpat mahadang nabi terakhir. Mudah-mudahan batamuan. Amunnya ulun kada batamuan, mudahan anak ulun kena batamuan. Munnya kada anak ulun, mudahan cucu, kaya itulah seterusnya. Ulun kada ingat nah kisahnya, mungkin nang katujuh atau lebih zuriatnya tu nang hanyar batamuan, yaitu Abu Ayyub Al-Ansari. Di situlah kayaknya kisah unta Nabi itu singgah bamandak tu di muka rumah Abu Ayyub Al-Ansari, karena di tangan Abu Ayyub Al-Ansari itu adalah surat daripada Raja Tuba kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Raja Tuba itu bakirim surat lawan kawannya nang batinggal tadi. Nah lah, ini nah, aku bakirim surat bahwa aku baiman, aku percaya dengan Nabi nang terakhir, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seandainya ikam kada batamuan, jurung lawan anak ikam. Bila padahakan pulang, munnya anak ikam kada batamuan, jurung lawan cucunya, terus menerus supaya sampai ke tangan Rasulullah. Dan itu disampaikan, ujar oleh Abu Ayyub Al-Ansari kepada Rasulullah. Jadi ada umat Nabi nang ratusan tahun meninggal sebelum Nabi, tetapi kena dianggap sebagai umat Nabi, yaitu Raja Tuba, ngarannya Tabban Asad. Tabban Asad itu salah satu daripada raja di Yaman. Di tengah jalan, nah lah, lalu inya handak menuju pulang tempat kelahiran Nabi. Tahu sudah, bahkan ulama pendeta Yahudi tadi mairingi sambil melajari agama, umpat. Nah, umpat. Di tengah perjalanan kita menuju Mekah. Sebelum sampai ke Mekah itu ada dari Bani Huzail ngarannya. Bani Huzail itu orang nang datang dari Yaman jua pulang, lain pada Khuza'ah. Badiam di luar Mekah, tetapi hiri lah melihat Mekah nih, cuma kada wani kaya Khuza'ah untuk menyerang. Lalu mamandiri Raja Tuba, "Pian handaklah amas nang banyak?" Ujar Raja Tuba, "Siapa kada handak?" Itu nah di Ka'bah itu takumpul di situ. Jadi bilanya orang bahaji itu banyaklah nang membuat duit, menimbai macam-macam ke dalam Ka'bah itu. Lalu takumpullah di situ harta nang banyak. Dan bahkan itu sampai kena, kalau kada salah ingatan, itu kisah Abdul Muttalib itu manabuk sumur Zamzam itu mendapatkan dua kijang, patung kijang daripada emas. Minjangan, ganal kalau minjangan tuh dua ikung, terbuat daripada emas. Nah, lalu tapangaruh Raja Tuba tadi nih mendangar emas banyak tadi tuh, bahkan ada nang kaya kijang dua ikung, belum lagi duit emas perak macam-macam. Lalu bersiap-siap kaya itu, kita serang aja sudah, kita rabut itu. Nah, untung ada pandita Yahudi tadi. Jangan, pian jangan menyerang itu, kecuali pian kabinasaan banar aja, pian akan dicelakakan oleh Allah nang pemilik Ka'bah itu. Jadi pang kaya apa? Lebih baik pian muliakan. Tawaf di situ, muliakan Ka'bah. Kan maasi. Nah, ini untungnya yo maasi lawan orang alim lah. Kada jadi. Dan bahkan inya menyiapakan kiswah. Nah, jadi Ka'bah sebelumnya, mulai zaman Nabi Ibrahim itu batu banar aja. Lalu Raja Tuba itulah nang pertama-tama maulahakan kalambu Ka'bah nang bangaran kiswah. Nah, bahkan sesudah sampai ke Ka'bah tadi lalu tawaf di situ. Malam harinya taguring bamimpi malapisi dengan kain nang lebih baik. Nah, maka isuk harinya dibawakan dari Yaman sutra nang paling bagus lalu dilapisi. Jadi itulah nang kisah kenapa di Ka'bah itu berlapis-lapis. Dan itulah awal-awal kisah kiswah jua tah. Dan itu berkelanjutan, artinya di apa, dibiarakan aja oleh Rasulullah sampai Islam, sampai wahini. Jadi Ka'bah itu diberi kalambu di pakaian sampai ini. Awal-awalnya wayah apa itu? Awal-awalnya adalah zaman Raja Tuba. Bulik ke Yaman. Nah, kaya itu. Yaman itu, nah lah itu di zaman sebelum kedatangan agama Islam, itu ketika agama Nabi Ibrahim sudah rusak, itu makin lawas makin rusak, makin lawas makin rusak, kaya itu halnya lah. Nang paling berkuasa pada zaman itu jaka orang-orang berpengaruh, ngarannya dukun dan tukang sihir. Nah, jadi di zaman nang kaya itu nang hebat-hebat itu dukun lawan tukang sihir. Jaka bahasa kita nih, ya dukun jua, tukang sihir tuh nang bubuhan nang bisa mamarang maya macam-macam itu, nang memberi pembenci. Nah, itu tuh ya tuh tukang sihir ngarannya tuh. Itulah orang-orang nang tokoh-tokoh masyarakat nang dipandang. Raja Tuba kembali ke Yaman, lalu membawai rakyatnya supaya masuk agama Yahudi. Karena inya sudah jadi Yahudi. Lalu ditolak oleh terutama banar tokoh-tokoh masyarakatnya tadi. Terutama dukun-dukun dan tukang sihir. Nah. Lalu kaya apa? Jadi musyawarah lawan panditanya, ada membawa panditanya tadi tuh. Ujar pandita, biasanya apabila ada perselisihan bubuhan pian kaya apa? Biasanya inya bertambah tadi kesesatan tuh, selain sudah menyembah patung. Kami di sini ada beisian api nang dimuliakan, nang bahkan disembah. Apabila ada nang berselisih, mengetahui siapa nang bujur, siapa nang salah, itu kaina baparak di api itu. Bilanya dibuka lawang, ini batutup apinya nih di dalam kamar kaya itu. Itu bilanya dibuka lawang, bilanya disambar oleh api, itulah nang salah. Jadi ujar pandita, mun kaya itu, ayo ulun aja sudah lawan bubuhan dukun, lawan tukang sihir itu nah. Apa ngarannya, ya basumpah lah modelnya di muka situ, siapa nang bujur, siapa nang salah, siapa nang disambar api, siapa nang kada. Ayo, ujar pandita, bubuhan apa, dukun-dukun nih siap. Nah, maka berdirilah di muka dua pintu. Nah, lalu ketika dibuka kedua pintunya, api langsung menyambar bubuhan apa? Bubuhan dukun. Bukahan dukun pada. Lalu dikiau oleh raja. Ujar raja, kada boleh, kada boleh buka. Ya. Aja, bebulik pulang. Nah, lalu bulik. Pokoknya apapun nang terjadi, bertahan. Nah, lalu ditutup. Ini takutan banar sudah sakali ambah disambar ini. Mudahan ampih subalah pulang. Mudahan subalah pulang. Bebaya dibuka, disambar pulang oleh api bubuhan dukun tadi. Maka matianlah dukun-dukun tadi. Nah, maka sejak saat itu orang Yaman masuk agama Yahudi. Nah, jadi Yahudi itu asalnya di Palestina. Yahudi itu agamanya Nabi Ishak. Jadi Israel itu adalah gelar Nabi Ishak. Jadi Bani Israel artinya anak cucu Nabi Ishak. Agamanya disebut dengan Yahudi. Nah, termasuk kayaknya kitabnya yang utama itu adalah mulai Nabi Musa, kitab Taurat. Cuma sama aja, sama-sama agama tauhid. Nah, lalu ampihan menyembah patung. Nah, lalu bertuhan kepada Allah. Ngaran agamanya tadi agama Yahudi. Itu di antara kisah-kisah mukaddimah aja tuh hari ini lah. Panjang lagi kisahnya tuh. Banyak lagi kisahnya. Sampai kena kelahiran Rasulullah dan seterusnya. Cuma ini sebagai mukaddimah untuk menuju kisah Rasulullah. Insya Allah kena akan datang. Ada kalau lah untuk episode berikutnya aja masih seharusnya ada kayak gitu. Itu kena Yaman itu akan dikuasai oleh negeri Habasyah. Di antara gubernurnya ngarannya Abrahah. Nah, parak tuh bila sudah kisah Abrahah tuh berarti menjelang tahun gajah sudah. Ancam itu bersambung. Bagaimana kisah selengkapnya? Nah, itu. Insya Allah kena kita ikuti pada minggu yang akan datang. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari ada manfaatnya. Amin ya rabbal alamin. لقضاء الحاجات إلى حضرة النبي وآل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا